lefelau gwahanol, ysgafn. Ddifrifol. Mae llawer o bobl o gwmpas y glob yn cael eu hanfanteisio o hyd. Ers flynyddoedd diri, mae pobl wedi gofyn trosodd a throsodd beth bythoedd beth sydd ar ochr arall y byd. Sawl gwaith ydy hwn wedi cael ei gwestiynu? Mewn gwirionedd, sawl ochr sydd gan y byd? Neu efe bod yr ochr arall yn newid hefyd ar yr un pryd, yn gyson? Mor gyson a lle dyn ni'n byw rwan. Beth bynnag yr achos, mae'n fwyaf ddilys i nodi'r hyn dyn ni'n ymgeisio amdani, yn enwedig gan bod ein byd yn parhau i dyfu a thyfu gyda phobl yn diflannu a bodau newydd yn cael eu cyflwyno. Fel ddar i'n nenetsheri ddyfynu unwaith. Pan mae plentyn wedi eni i mewn i'r byd yma, does dim syniad ganddynt o'r tôn groen maent yn byw ynddynt. Pa fath o gymunrodd ydyn ni eisiau i barhau pan nad ydyn ni yma? Beth ydyn ni eisiau i blant dystio pan gaiff yn gyntaf eu croesawu? A beth am nes ymlaen wrth iddynt dyfu'n hun? Mae plant dal yn cael eu camdrin ledled y byd. Mae ambell i rai yn mynd drwy dan nes ymlaen yn eu harddegau. Ond o hyd, pam? Pam ydy oedolion yn eu taro nhw? Y toriad gyntaf ydy'r ddyfnaf wastad, ac mi fydd yn sioc iddynt ac yn oeri nhw i'r asgwrn. Ond os yw'r gweithrediad yn parhau yn gyson, mi fydd hi mond yn eu hannog nhw i greu fwy o drafferth, yn fwy debygol ar bwrpas. A dyna ydy'r fath o gymunrodd rydyn ni eisiau gadael ar ôl? Wrth i blant dyfu'n hun, mi wnawn nhw gario nodded gyda nhw o bosib am weddill eu bywydau, sydd ddim yn dderbyniol. Pam ydy ambell i bobl yn edrych ar blentyn ac yn dweud, "Helo, bachgen brydferth, ble mae mami?" a phob dim. Pam ydy cynifer o oedolion yn credu bod plant yn rhy ifanc i ddeall unrhyw beth arall? Dim ond yr achos ydy hynny os yw pobl yn actio ar y credd yna, drwy siarad at blentyn fel na enghraifft. Mae plant yn gyfartal, ac mae'n rhaid eu trin fel hyn. Mae yna lawer o bethau dydyn nhw ddim yn digon hen i'w deall eto, dim amheuaeth, ond y ffordd maen nhw'n dysgu amdanynt sy'n mynd i gael effaith arnynt drwy bywyd. Mi fydd y rhai sydd yn archolladwy gyda'r sensitifrwydd byth yn anghofio beth wedwn ni neu beth newn ni iddyn nhw, ac os ydy hwnna'n troi yn weithred etifeddol iddynt wedyn ni, bai pwy ydy hwnna? Ac mae'n rhaid i ni feddwl yn ddwfn iawn cyn ateb hwnna. Os yw pydsu'r arth yn medru dod â gobaith a llawenydd i'r rhai mewn angen, felly rydyn ni'n medru gwneud. Ac i chi'ch blant heddi sydd wedi bod drwy llawer, gad i hwn lawen eich diwrnod a gweddill eich bywydau gobeithio. Ymwelwch â Buddy Golly. Mae Buddy Golly yn ddiogyn ac, wel, i ddweud y gwir, ble mae e? Sori am hwn, mae fo tan bach yn swil. Dwi'n gwybod plant. Gawn ni gyd alw amdano fo, ie? Na i gyfri i 3, wedyn gawn ni gyd galw mas yn glir Buddy Golly. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Buddy Golly! Dim ateb. Gawn ni trio eto. 1, 2, 3. Buddy Golly! Buddy Golly! Helo! Dyna ti. Sut wyt ti? Beth yw hwn i gyd? Wel, plant mewn angen. Plant mewn angen? Angen beth? Hei, gwranda, dyn ni wedi alw di yma heddi achos hoffwn ni gyd i tithau helpu i wneud heddi yn ddiwrnod da i'r plant mas fyna i gyd. Achos mae rhai ohonynt wedi bod drwy amseroedd galed. Amseroedd galed? Na ti. Ydyn nhw wedi colli cartrefi? Wel, dwi'n credu bod rhai ohonynt wedi gwneud ydyn. Colles i fy cartref unwaith? Do, fe wir. Do! Dwi'n hwnna ddim yn neis o gwbl nad i plant. Oi, beth yw hwnna? Beth yw beth? Hwnna, rond eich goddog. O, hwn? Ie. Fy mhendant yw hwnna. Dwi'n gwybod hynny.
beth sydd arno fe? Wel, y dyn gwyrdd. Y dyn gwyrdd? Na ti. Beth yw'r dyn gwyrdd? Wel, gwyneb wedi ei wneud o ddail. O, pa fath o ddail? Pa fath o ddail? Wel, pob math faswn i'n meddwl. Unrhyw dail sgerbwd? Unrhyw beth? Unrhyw dail sgerbwd? Unrhyw dail sgerbwd? Wel, siwr o fod, beth bynnag ydyn nhw. Beth yw dail sgerbwd? Dail heb mwyddion. Dail heb mwyddion? Anghyfredadwy. Mae'n chwerthin. Pam ydy e'n chwerthin plant, chi'n gwybod? Weithiau, pan mae fo'n chwerthin neu'n crio, dwi jyst ddim yn gallu reoli ei hun. A dwi'n gwybod, dwi'n mynd i ofyn wrtho fo i sibrwd wrtha i y reswm pan fo'n chwerthin. Felly, jyst rowch eiliad i fi, plant. Rowch eiliad i fi, iawn. Wedi goni? Beth sy'n ddonio? Ti eisiau sibrwd o fi'n list? Baswn ni'n gwisgo ynddynt? Baswn ni'n gwisgo mewn dail sgerbwd? A pan yn y byd baswn ni'n neud hwnna? Achos dwi'n aneifed? Sut ydw i'n aneifed? Dwi'n chwarae gyda ffyped. Reit, dwi'n gweld. A hefyd? Ie. Dych chi'n lleidyr? Lleidyr? Dwi ddim yn deall. Beth sy'n gwneud i'n lleidyr? Wel, dydych chi ddim yn gomediwr? Na, dwi'n gwybod, ond dwi'n nabod rhywun sydd yn. Mae fo'n gomediwr, ond dwi ti ddim. Na, Na! Rwy ti jyst yn hiwmor yr ysgafn. A mae dy ffrind i a comediwr hefyd yn dalach na thi. A rwy ti yn dwy'n syniadau wrth wrtho fe. Yn yr un modd yma'r bachgen yn aeddfed wedi dwy'n llaw ei arch Elin a'i daflu at anifail sy'n reiddiol yn byw dros 12,000 o gilometr i ffwrdd o le dwi'n dod yn reiddiol. Ydy fo wir? O, mae'n crio. O, pam ydy o'n crio? Os well mi ofyn wrtho fo blant, chi'n meddwl? Wedi goni? Beth sy'n bos? Sibrwd, dweud wrth ei, beth sy'n bos? Ti'n colli dy pa? O, dy dad? O, mae'n colli dad. A ti'n colli dy ma? Dy fam? Ti'n colli dy fam? Diar. Trist y dyddio blant, ie. A ti'n colli dy na? Dalson, ti'n colli Panama? Wel, mwynhewch eich diwrnod. Ie, wir, mwynhewch eich diwrnod ac mwynhewch eich bywydau. Cafodd Bywyd o Fewn Syndrom Asperger ei gyflwyno a'i gynhyrchu gan Nath Trevett. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, ymwelwch â nathtrevett.com a gadael eich adborth ar y dudalen Asperger. Diolch am wrando.